Assalamualaikum
Thank you.
سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا ويكتب عملي في الأعمال المقبولة والتوجه في التوجهات الخالصة وصلة الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الآمل فتود ظافرة وعلى باب عزته تحت رحاله فتغشاها منه الخيودة الغامرة أتوجه إليك بأشرف وسائل لدي سيد المرسلين عبدك صادق الأمين سيدنا محمد بن رضي محمد رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودعي أمانتك وحفظ سرك وحمل راية دعوتك شاملة واجعلنا يا ربي في الحسن الحسن من جميع البلايا واجعلنا يا ربي في الحسن الحسن من جميع البلايا وفي الحفظ المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak hadirin, Ibu hadirat, undangan sekalian yang berbahagia, wabil khusus kita tujukan untuk yang mulia dan mukarram Kiai Haji Muhammad Amin Somad. Selamat datang di desa kami, di desa pinggiran Dua-Luan. Sebentar lagi acara akan kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Alim ulama, guru-guru agama yang dimuliakan oleh Allah, sesepuh tokoh masyarakat yang kami hormati, Bapak hadirin, Ibu hadirat para undangan, wabil khusus yang mulia Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Amin Somad, rekan-rekan sekalian yang berbahagia. Acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW
sekaligus haul ke-16 Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah Al-Had Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sakumpul Martapura Al-Banjari di Madrasah Sanawiyah Zainul Aziz, Desa Tinggiran Dua Luar, Kecamatan Tamban, 20 Februari 2021 Masehi. Akan segera kita mulai dengan susunan acara sebagai berikut. Acara pertama pembukaan, acara kedua pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, acara ketiga pembacaan doa penerang hati, acara keempat acara inti uraian hikmah peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW sekaligus haul ke-16 Abah Guru Sakumpul. Acara kelima pembacaan tahlil untuk haul ke-16 Abah Guru Sakumpul. Acara ke-6 doa dan penutup. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Mari kita masuki acara yang pertama, pembukaan. Untuk memimpin pembukaan acara pada hari ini, berkenan kiranya Ayahanda Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Amin Somad untuk memimpin pembukaan acara ini. Kepada beliau dipersilahkan. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniyatul qabul tamam bi kulli salam amal ila hadratil rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa sahbihi kiram. Thumma ila jami' masyayikhina wa li muallimina wa dhawil huquqi alaina. خصوصا لروي شيخنا العارف بالله العالم العلامة قطب الزمان أبو محمد من بدل الشيخ محمد زيد بن عبد الغني الله الكريم تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم ومن بركات علومهم ونورهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة. على هذه النية وعلى كل من هو بسلفنا الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shadaqallahul azim. Semoga acara kita pada hari ini dipenuhi oleh barokah dan rahmatnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Acara kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang akan disenandungkan oleh rekan kami Bapak Al-Ustadz Kusairi Hafizi. Kepada beliau dipersilahkan. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خوف عليهم
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله
الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Demikian tadi pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang telah dikumandangkan oleh Ustadz Usairi Hafizi. Kepada beliau kita ucapkan sama-sama terima kasih. Bapak hadirin ibu hadirat rahimakumullah, acara selanjutnya, acara inti uraian hikmah peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW sekaligus dirangkai dengan haul ke-16 menakib Abah Guru Sakumpul. Dengan ini dimintakan penuh hormat kepada ayahanda Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Amin Somad. Kepada beliau dipersilahkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ikhtara sayyidana Muhammadan lirrisalati wa khassahu mufaji'atan 'alal buraki bil Isra wa 'araja bihi 'ala ma'arijil kamali ila samawatil 'ula liyuriyahu min ayati rabbihil kubra. وفرض عليه وعلى أمته 50 صلاة ثم ردت إلى 5 وله أجر 50 كما شاءه بالأزل وعظم بذلك أجرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا. فقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا أبا هريرة مر أهلك بالصلاة فإن الله يأتيك الرزق من حيث لا تحتسب أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh dan pemuka masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari hadirin wal hadirat
rahimakumullahu wa as'adakumullah. Kembali kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala seraya mengucap alhamdulillah. Di pagi hari, di waktu dan di saat ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kesempatan, waktu dan umur kepada kita. Juga diberikannya kepada kita kesehatan batang anggota tubuh, sehat rohani dan sehat jasmani. Tak kalah pentingnya juga Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah, sehingga di tengah-tengah kesibukan sekalipun kita masih mampu membagi sebahagian waktu kita untuk hadir datang ke majelis ini, untuk sama-sama kembali memperingati dan mengulang kaji kembali sebahagian biografi dari kehidupan junjungan kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sekaligus haul ke-16 dari guru kita, yaitu Al-Arif Billah Al-Alimul Allamah Qutbiz Zamani Abu Muhammad Amin Badari Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Semoga hadir dan kumpulnya kita di tempat yang baik ini dengan niat dan tujuan yang sama baik, Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat, ridha dan barakahnya kepada kita. Karena inda dzikril awliya tanzilur rahmah, ketika dibacakan hikayat para awliya Allah, Allah akan menurunkan rahmat kepada orang yang hadir di tempat pembacaan biografi atau manaqib para awliya Allah itu. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat, ridha dan barakahnya kepada kita semua yang hadir di tempat ini. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kehadiran Nabi Agung, pemimpin umat, penuntun dan pembimbing manusia hingga terlepas dari jalan yang sesat, yaitu Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Qurrati Ayunina Muhammad, juga kepada seluruh keluarga dan para sahabat, para pengikut beliau yang selalu setia dengan melaksanakan ajaran hukum syariat dari dulu sekarang hingga terjadinya kiamat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, sebelumnya ulun minta ridho, minta halal, minta maaf lawan pian sebarataan, lebih-lebih nang Tuhan di higa ulun ini. Ulun umpat berdiri di higa pian dan di hadapan pian kayak kurang adab kayaknya, tapi ini termasuk pesan sponsor. Ujar panitia bagus badi apa guru ujar ulun akur benar bila berdiri di kalasan oyohnya zaman kada lawat sudah baca bila oyoh habisam sudah, amun duduk bisa lengah benar ulun. Sekali lagi minta itu ulun minta maaf lawan jua bila berdiri ini tak orang jua gulupian badonga. Mulai datang tadi ulun lihat nama gurunya jauh-jauh kayak siapa, mirip siapa, dan menebak jauh-jauh itu. Amun sudah berdiri ini nyaman melihat. Ujar bin guru bakri kayak hidup lagi tuh. Ulun bulan Maulid tadi bebacan di masjid sana, naiknya di peri, orang di peri ulun mendengar aja batakun lawan anak buah ulun, guru judi aja. Padahal guru judi tahu sudah arwah sudah meninggal, tapi ditakuni pulang kayak guru judi. Jadi pelihat itu macam-macam. Tapi alhamdulillah, kayak apapun kita yang ianya, kalau ada miripnya lawan orang baik, mudahan kita dijadikan oleh Allah orang yang memang benar-benar baik, dan mudahan dapat barakah dari para beliau itu. Nang ianya juga berdiri ini pertama supaya pian melihat dan pinandu, siapa tahu akan datang atau sebelum akhir ajaran kekanakan pian silaturahmi ke tarim menjalupin masuk akan anakku ke sekolahan wadah abah guru nang pembacaan. Karena kalau bahari ke tarim jauh,
kalau ya ini ke Tarim pian parak benar. Ulun dari Tarim, bayangkan dari Tarim ke sini memenuhi undangan pian. Pian kada pernah ke Tarim. Pernah ke Tarim? Ke Makkah? Ke Tarim belum. Tapi lain maksudnya Tarim Hadramaut. Tarim ulun adalah tabing rimbah mandastana. Jadi ke Tarim oh ya ini satu-satunya tuan guru nang bisa bahasa Indonesia dari Tarim ya ulun. Jakopin mau undangan di Tarim Hadramaut pakai juru bicara panitia tambah ongkos. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah wa as'adakumullah. Setahun sebelum hijrah junjungan kita Rasulullah dari Makkahul Mukarramah ke Madinatul Munawwarah, tepatnya pada malam 27 Rajab, Allah Subhanahu wa taala menginstruksikan kepada malaikat Jibril dan Mikail agar turun ke bumi untuk menjemput junjungan kita Rasul supaya dibawa menghadap ke hadrat Allah. Di waktu itu junjungan kita Rasul sedang berbaring di hijr Ismail, diapit oleh dua sahabat beliau. Lalu malaikat Jibril dan Mikail atas perintah Allah turun ke bumi. Wa ma'ahuma malakun akhar, malaikat Jibril dan Mikail disertai dengan ajudan-ajudannya masing-masing. Menurut di dalam sebahagian riwayat, malaikat Jibril membawa ajudan sebanyak 70.000 orang malaikat, dan malaikat Mikail membawa ajudan sebanyak 1.000 orang malaikat. Maka jumlah malaikat yang turun pada malam 27 Rajab tersebut 71.002 orang malaikat. Kira-kira jumlah ini tak banyak pada jumlah masyarakat yang ada di apa ini, di pinggiran luar. Bakal nyadakah sekdisnya Bang? Ada berapa jumlahnya? Jumlah kakaknya berapa? Jumlah manusianya ada sampai 71.002 orang. Bayangkan andaikan saja kita melihat kayak apa gemuruhnya datang malaikat malam itu, sejumlah 71.002 orang malaikat itu banyak banget. Namun sebelum sampai ke hadapan junjungan kita Rasul, malaikat Jibril dan Mikail mampir dulu ke surga. Apa tujuannya mampir ke surga? Hendak mengambil burak yang akan dijadikan sebagai alat transportasi dalam perjalanan Isra dan Mi'rajnya Rasulullah. Sesampainya Rasulullah di kebun surga itu, ternyata burak kada saikung. Jumlah burak yang dilihat oleh malaikat Jibril dan Mikail 40.000 ekor burak. Lalu Jibril Mikail memilih nang mana nang cocok, nang supaya sesuai untuk Rasulullah. Dalam 40.000 ekor burak itu dipilih. Ternyata di antara yang banyak itu ada saikung nang lain pada nang lain. Dilihat oleh Jibril, oh ini taringkas awaknya, ini langsing pada nang lain. Karena kalau manusia aja nang lamat lawan nang langsing, laju nang mana buka, laju nang langsing. Amun peyantang kira-kira mau disuruh memilih nang lamakah, memilih nang langsing, peyang memilih nang mana? Memilih nang langsing juga. Oh makanya sini ini bahari harat babantun, babantun harat marayu mamanya di rumah. Ujar mamanya, hati-hati dengan rayuan si bisu dan lirikan si picak. Ujar sidin merayu beda sidin bahari kira-kira mendo. Iya, mata ikam galak membintang siang, alis rata kayak andayang, pinggang ramping sakacak malang, murid ganal mengeranjang bawang.
bulu panjang kayak bidawang. Minta laut, minta laut. Dipilih oleh malaikat Jibril di antara 40.000 ekor burak itu. Pina talang singa awaknya, matanya talain badan yang lain, pina tahabang awak pina tak kurus. Lalu Jibril menakuni, kenapa ini nang lain mungkal-mungkal sehat riang gembira, tapi ada di antara burak nang 40.000 itu pina tak kurus awak, mata pina tahabang, pina banyak pikiran. Diparaki oleh Jibril. Oja Jibril, kenapa ikam di surga ini kada nyamankah, kada lengkapkah, hingga awak ikam kurus lain pada yang lain, mata ikam mahabang, banyamukkah dalam surga hingga terganggu tidur? Bahasa kakak-kakak loyah ini, awak kurus bukan kurang makan, mata merah bukan kurang tidur, tapi awak kurus mata habang penyebabnya si jantung hati. Wah, harap benar beliau ini merayu Bahari. Apa janji Bahari lawan rumahnya di rumah sarantang saruntung samuak saliur selubang berdua gitu kah? Kayak itu sih janji amun bini pian meninggal sakon apa buat juga. Nah, ada aja sih deh. Minari laulun lah. Ujar burak awak ulun kurus bukan kurang makanan dalam surga, mata habang bukan kurang tidur, bukan kurang nyaman dalam surga, tapi ulun terpikir nama yang tertulis di dahi ulun ini, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ulun memikirkan kayak apa garang orangnya nangaran Muhammad batulis di dahi ulun ini. Ulun hendak benar betamuan hingga cap di mana-mana aja selalu ada namanya Muhammadur Rasulullah. Ulun yakin ini bukan orang sembarangan, ini bukan orang biasa. Ulun hendak benar betamuan siang malam, ulun hanya mahayal siapa sesungguhnya yang punya nama itu. Jadi itulah yang menyebabkan ulun awak kurus mata pina habang, karena memikirkan Muhammad itu kayak apa orangnya. Ulun hendak benar betamuan, namun sampai saat ini kada pernah ada yang membawa ulun bertemu dengan orang itu. Ujar Jibril, amun itu alasan ikam awak kurus mata pina habang karena memikirkan nama yang tertulis di dahi ikam, aku hari ini akan membawa ikam betamuan lawan orangnya. Riang gembira rasanya burak kehimungan karena dihayal-hayal sejak lama. Ternyata sampai saatnya akan dipertemukan dengan orang yang dihayal-hayal itu. Kita bisa membayangkan, andaikan saja kita himung lawan seseorang, kepingin atau rindu dengan seseorang, lawas ke betamuan, pas betamuan kayak apa? Ya Allah, peyan lebih pengalaman pada ulun, pengalaman peyan pada ulun, lawas ke betamuan, dihayal-hayal. Pendeknya tunggul batang dikira iya. Sesampainya malaikat Jibril dan Mikail membawa burak di hadapan Rasulullah. Setelah itu Rasulullah dipersilahkan oleh Jibril menaiki burak yang sudah disiapkan itu. Burak itu adalah dabatun barzakhiyah la tushbihu dawabad dunya wa huwa khairun minad dunya wa ma fiha. Burak itu tidak ada mirip dan samaannya dengan binatang yang ada dalam dunia ini. Dia merupakan kendaraan barzakh, dan nilainya burak itu, andaikan saja dunia dan seluruh isinya ini dinilai, dihurupakan lawan burak, kada mampu membeli burak itu dengan nilai dunia dan isinya. Mana mahalnya lawan mobil apa yang paling harap menurut pian ini? Apa yo?
nang paling harap menurut bayan mobilnya mobil buan pejabat atau orang sugih. Nggih apa? Tahu lah ngarannya. Bah umpamane ada protonir, habis duit kepala maner, atau apa? Menurut pian apa yang paling harap? Kada tahu, kita lah paling apa deh? Pajero, Alfa, paling itu kita tahu. Umpama kita tahu juga paling mahal nilai kendaraan pengusaha atau pejabat tinggi kita, kira-kira berapa miliar? Kadang-kadang sampai 100 M. 100 M hanya hitungan dunia. Kalau burak itu dunia dan isinya ini kada cukup merupakan lawan saikung burak itu. Itulah yang dibawa ke hadapan Rasulullah. Burak waktu itu bah melihat Rasulullah nangaran lawas hendak betamuan, burak salah tingkah. Kita gini bila kahingungan pas betamuan bisa salah tingkah, iya kah? Wah salah tingkah ben kalasak kalosok burak salah tingkah juga. Bila genjut burak artinya apa? Burak kada katahanan hendak minta tunggangi sudah. Jibril pun waktu itu mempersilahkan, ji'tuka bimarkubin ala adatil muluk wa adabi suluk. Muhammad, aku datang ke hadapanmu membawa kendaraan semewah ini, kebiasaannya para penguasa dunia berkendaraan mewah itu bawa. Dan biasanya orang urusan besar perlu kendaraan cepat. Ini Muhammad kendaraan paling cepat. Ya dawahafirahu inda muntaha talapih, dia akan melangkahkan kakinya sejauh mata memandang. Tidak ada kendaraan dunia secepat itu. Silahkan Muhammad buat. Burak waktu itu nah melihat Rasulullah kalitik minta tunggangi. Lalu kayak apa Rasulullah di waktu itu melihat burak kada kaharitan dan kada katahanan minta tunggangi sudah. Amun beya kira-kira tuh abon ombanya kalitik minta tunggangi menunggang lah ya. Mau bujuran juga bedakun. Kenapa jadi mau? Jawaban sidin ulun batakun amun umanya kalitik minta tunggangi pian menunggang kah kada kah? Jawaban sidin bukan bukan kada, tapi kenapa jadi gerahon ya? Artinya hakun benar pahaman kata-kata itu. Jangankan umanya minta tunggangi, sedangkan nang kada minta tunggangi belum intil sudah. Rasulullah dipersilahkan oleh malaikat Jibril membuat burak mewah itu, tapi nyatanya Rasulullah kada mau membuat kendaraan mewah itu. Lalu Jibril Muhammad kada cukup lagi ini, kada mewah kah masih kalah kah lagi fasilitas yang disiapkan dibanding penguasa dunia. Ujar Jibril, ujar Rasulullah kada. Tadzakkartu ummati, ulun jadi kada hakun membuati kendaraan semewah ini. Tadzakkartu ummati, ulun kaingatan lawan umat ulun. Ulun kada hakun membuat sebelum pian menjawab pertanyaan ulun ini. Hal yarkabuna yaumal qiyamah, apakah nantinya hari kiamat umat ulun akan membuati kendaraan semewah ini? Kalau pian kada menjawab pertanyaan ulun kada akan membuati, ujar Rasulullah. Maka inilah yang seharusnya kita sebagai pemimpin rumah tangga, bahkan pemimpin warga, bahkan pemimpin masyarakat luas yang dicontoh tabiat sebagai seorang pemimpin wilayah. Jaga pembakal tadi, pembakalnya kan ada sekdisnya adalah diberi kendaraan atau diberi mobil. Imbah melihat kendaraan atau mobil dinas tadi, keingatan lawan masyarakat nang memilih seorang. Aku diberi dan dihadiahi
oleh masyarakatku kendaraan untuk mengurusi keperluan masyarakatku. Apakah aku kena mau menginjami masyarakatku untuk keperluan hidupnya? Karena aku diberi amanah oleh masyarakatku, aku kada hakun memakai kendaraan ini. Amun pacang aku memalarakan kada mau menginjami masyarakatku. Andaikan saja di rumah tangga ujanang lagi, ya Allah, ulun duduk singgah di warung, belum mengucap apa-apa, tukang warung bina baikan banar. Ujanang tukang warung nang babina nang bungas-bungas ya. Dia anak makan apa? Minumnya panas ke dingin kah, atau dingin panas kah, atau panas dingin kah? Ya kita ini serba salah ya. Hujan hendak panas, hari panas hendak hujan, diberi hujan hendak banyu, diberi banyu hendak panas, diberi banyu panas hendak kopi. Buat kopi. Duduk di warung makan itik panggang kuah sup. Laki nang baik itu sebelum makan ingat lawan anak bini di rumah. Ya Allah, aku duduk di warung dilayani dan dimakan nyaman, anak biniku makan apa di rumah? Lalu andaikan saja itu nang tageretek di hati, imbah tuntung makan mangiyo tukang warung bungkusakan pacang aku bawa bulik 5 karena anak 4 di desa itu mengatakan karena seorang makan itik panggang di warung. Bukan sebaliknya kada peduli, dan penting aku kanyang anak biniku bisa aja berpikir. Itu kada menurut nang kaya apa ajaran junjungan kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hendak membuat kendaraan mewah kada hakun dahulu, amun kada dijawab oleh malaikat Jibril. Untung saja waktu itu Jibril menjawab, umatmu Muhammad nanti berkendaraan semua ini hari kiamat. Wa nasurul muttaqina ilar rahmani wabda. Hari kiamat kami akan menghalau orang-orang yang takwa kepada Allah berkendaraan semua ini kenanya. Orang-orang yang takwa. Siapa orang yang takwa itu? Orang takwa itu adalah orang yang menjunjung tinggi perintah Allah. Allah menyuruh baimbak, ya baimbak. Ujar Tuhan gawi sembahyang, dia melakukan sembahyang. Ujar Allah, anak ikam bimbing, dia membimbing. Anak ikam urusi untuk ajaran agama, mereka pun melaksanakan perintah Allah. Maka orang-orang yang takwa itu nantinya akan berkendaraan seperti mewahnya burak Rasulullah pada hari kiamat kena. Mudah-mudahan kita diberi Allah kendaraan yang dijanjikan oleh malaikat Jibril kepada Rasulullah itu. Kemudian terus perjalanan Rasulullah berangkat. Andaikan saja malaikat Jibril itu menyambung wa nasukul mujrimina ila jahannam wirda, kena umat ikam nang jahat kada batunggangan tapi dijuhud baka karasan menuju masuk neraka. Kira-kira Rasulullah kada tahu buat burak, tapi malaikat Jibril tahu pada Rasulullah ini orangnya penyayang, orangnya perhatian penuh dengan umatnya. Malaikat Jibril kada menyambung terusan ayat itu. Kemudian teruslah malaikat Jibril membawa Rasulullah meneruskan perjalanan dari Makkatul Mukarramah hingga ke Masjidil Aqsa. Sampai di Masjidil Aqsa, ternyata di situ Ruhul Anbiya wal Mursalin sudah datang menyambut kedatangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu mereka mengadakan sembahyang berjamaah, malaikat Jibril qamat dan Rasulullah dipersilahkan jadi imam. Masing-masing nabi setelah sembahyang tuntung punya wirid tersendiri. Nabi Adam alaihissalam, dia wiridnya mengatakan alhamdulillahilladzi khalaqani biyadaihi wa asjada li malaikatah wa jalal anbiya min dzurriyyati. Nabi Adam memuji kepada Allah,
menyanjung kepada Allah, karena Nabi Adam adalah manusia pertama diciptakan oleh Allah tanpa ayah, tanpa ibu, dan seluruh nabi-nabi berasal dari zuriatnya Nabi Adam alaihi salam. Jadi kita ini keturunan Nabi juga, tapi ngalah Nabi nang panuhannya lagi. Artinya apa? Harus bangga kita, alhamdulillah aku dijadikan oleh Allah dari zuriat Nabi Adam. Alhamdulillah aku dijadikan oleh Allah orang yang beriman kepadanya. Nabi Nuh alaihi salam, Sidin punya wirid tersendiri. Beliau mengatakan di waktu itu di dalam wiridnya, alhamdulillahilladzi ajaba da'wati wa najani minal ghalbi wa faddalani bin nubuwah. Nabi Nuh memuji kepada Allah karena dikabulkan doa dan permohonannya, karena Nabi Nuh adalah nabi yang paling lama masa dakwahnya. Masa dakwahnya Rasulullah tidak sampai 1/4 abad, tapi pengikutnya 2/3 belahan dunia. Pengikut Nabi Nuh sedikit banget. Masa dakwahnya 950 tahun. Adakah Pak Haji di sini orang nambah umur segitu? Itu masa dakwahnya 950 tahun. Berarti umur sini lebih panjang lagi. Masa 950 tahun nang mau beriman lawan Nabi Nuh sedikit banget. Hingga Nabi Nuh selain kaumnya karena mau mengikuti, karena mau beriman, mahulurut hamulan. Jaka kada itu kada ini mahulurut pulang. Tak masuk nang kada masih kada beriman, bahkan mahulurut lawan Nabi Nuh adalah bini Sidin seorang. Tahan kita kayak itu, kada tahan pian tahan lah. Bini melawan. Tahan ya. Nabi Nuh besi bini 2. Nang saikung baiman, nang saikung kada. Nang kada baiman ini selain kada maasi lawan Nabi Nuh, kada baiman, mahurut-hurut dan memusuhi, bahkan membawai orang, memadahkan Nabi Nuh itu, lakiku itu gila. Pada orang kampung pada umpat pulang mahurut-hurut karena bini Sidin seorang memadahkan gila. Kenapa dibadahkan gila? Karena Nabi Nuh waktu itu sudah lama masa dakwah beliau. Sidin disuruh oleh Allah, baulah kapal karena akan terjadi banjir besar. Itu lihat deh, baulah kapal di atas gunung normal juga kah? Lalu orang kampung memadahkan, no kunta najjaran ba'dan nubuwah. Asalnya ikan jadi nabi, wah ini jadi tukang. Asalnya ikan jadi nabi, wah ini buka kealalak betukang joko. Dihulut-huluti oleh orang karena kada payu jadi nabi, lalu jadi tukang ay. Nah dihulut-hulut oleh masyarakatnya. Ujar Nabi Nuh, aku atas perintah Allah baulah kapal karena kada lawas lagi akan terjadi banjir besar. Bila kada umpat aku mati kena. Ternyata kada dihiraukan seruan Nabi Nuh oleh kaumnya. Lalu di waktu itu sampai masanya permintaan Nabi Nuh, kapal sudah tuntung, kapal sudah tuntung. Nabi Nuh berdoa lagi, banyu pun mulai naik. Nabi Nuh bisi bini 2. Nang saikung baiman, nang saikung kada. Dan Nabi Nuh berisi anak 4 di waktu itu. Saikung kada beriman, 3 beriman. Nang kada beriman itu ngarannya Kanaan. Ulun memadahkan ngaran nang ini supaya kita jangan baulah ngaran anak Kanaan. Bila baulah ngaran anak Kanaan, inya macal salah kita. Karena anak Nabi Nuh nang melawan kuitan ngarannya Kanaan. Nang 3 beriman, yaitu Ham, Sam, dan Yaput. Yang 3 ini beriman. Waktu itu banyu datang, banjir terjadi. Di sini banjir juga kan? Di sini kan ada banjir, cuma banyu dalam. Amun di Marabahan banjir,
karena ulun madakar kada banjir bila pasang naik bila pandit bila sorot kena turun alhamdulillah. Nang banjir anehnya yang di tengah sana di pesantren ulun sudah sebulan seminggu banyu 4 malam sudah sebulan seminggu. Makanya putri libur sampai ini, tapi putra rencana esok sudah harus turun karena lalakian tak tinggi makasnya babini hantaran dah. Iya mau bagulu aja kenapa mulah maka belainan. Menurut sunnah lalakian itu di atas, babinya di bawah. Baju naik waktu itu ujar Nabi Nuh, yang beriman kepadaku silakan berbuat kapal. Berbuat lagi waktu itu kaum Nabi Nuh yang beriman kepadanya sejumlah 72 orang pengikut itu dalam masa 950 tahun. Anak Nabi Nuh nang bertiga, Ham, Sam, Yakut lawan bini-bininya 6. Kemudian Nabi Nuh lawan bininya nang segong 8 tambah 72 jumlahnya 80. Berbuatlah nang 80 tadi. Kanaan di waktu itu tetap ada mau ujar Nabi Nuh, ya bunayya rekam makna Kanaan berbuat nakai buat tempat abah jadi kita dosa 4 orang banjir nakai ikan mati kena ujar Kanaan kada bahaya. Kada mungkin banjir bisa melebihi puncak gunung yang tinggi. Sawi ila jabali yasquli minal ma. Ulun akan naik puncak gunung. Ulun naik ke gunung kada patean. Kada mungkin gunung tinggi akan tenggelam. Biasanya kakanak nang kada paasian lawan kuitan itu pandir harat. Itu mulai zaman dahulu Kanaan harat pandir. Kada bahaya gunung tinggi. Inyap harat pandir ujan nang abah sekolah jana kai kada bahai ulun bagawinya nyaman sikap sugih ujan nang abah pagalangan halus lagihan baik sekolah. Jangan gunakan kesempatan muda ujan abah ayu jago mongkusi macam-macam alasan. Bila sekolah pesantren bahai kena datangnya jadi apa ulun? Ijazah pesantren kada pakai, hendak mencalon di mana ulun, anak calon apa kada kawa, jadi RT jangan diterima orang. Oh jangan abah nak, aku pecah meninggal nak kayak gini, ikam biar kada besok, asal bisa baca Quran, bisa baca salawat, nang abah harap dikubur kena nak kayak aku. Masalah urusan rezeki Allah yang mengatur asal ikam beribadah jangan kayak kuitan mendoakan rezeki ikam dijamin oleh Allah kada bahaya itu bang nang dianu S3 sudah nganggur aja ujian nang abah amun S3 nya tak nganggur amun S1 kayak apa amun nang kada ba S1 ikam lebih banyak S nya S campur S krim S senior nang paling banyak S teler. Ujian abah pulang ikam nang ini tuh hendak diberjaju membeli tulang artinya disuruh nyaman maka hendak ngalih. Jangan melawan abah nakai Tuhan itu huk maka uyah sudah maka dijawabnya pulang itu tuh kayak cirinya yang berucap seorang mengaku kesalahan pian orang tua banyak makan uyah artinya pian pangulir mencari uang. Kalah pulang abah iya harap benar kada kawan dikalahkan. Pendeknya waktu itu Nabi Nuh membuat Kanaan naik ke atas gunung, makin naik ke atas gunung banyu makin naik hingga sampai ke puncak gunung, banyu pun melebihi puncak gunung. Akhirnya Kanaan sudah tenggelam, awak tinggal tangan nah kapal Nabi Nuh sudah berangkat. Kayak apapun sebagai orang tua melihat anak hendak tinggal anak mati walaupun ia macal dan melawan perasaan kuitan lain pada orang lain macal anak tetap ditangisi ketika hendak meninggal
karena kasih sayangnya orang tua seperti itu. Nabi Nuh, ya Allah, ya Nabi Nuh itu anak ulun, kayak apapun ia melawan dan karena masih lawan ulun, selamatkan anak ulun, kayak apapun dia keluar dari sulbi ulun, selamatkan ya Allah anak ulun. Itu kuwitan, tanah dijualinya, rumah disandaakannya, kuburan mamanya terjual, tatangkap pula, tatap janang abah mengurus ke polisi supaya diberesakan dengan jalan kekeluargaan. Ujian abah kuma apa kamu kayak apa habis harta dijualinya, lihat di dalam lemari sertifikat tanah hilang bertahan. Itu kuwitan. Mudah kita ini ingat jasa dan kebaikan kuwitan hingga kita kada purun durhaka lawan kuwitan kita. Akhirnya kapal Nabi Nuh berangkat. Kejadian babuatnya Nabi Nuh dan kaumnya ke kapal besar itu terjadinya pada tanggal 10 Rajab. Itu panambahin babuatnya tanggal 10 Rajab. Nah, Nabi Nuh berdoa kepada Allah karena selamat dari banjir besar itu. Kita alhamdulillah banjir di wadah kita bukan banjir besar, tapi hanya banjir percobaan. Percobaannya lagi ya. Walanudhiqannahum minal adabil adna dunal adabil akbar la'allahum yarji'un. Semoga dengan adanya bala bencana itu merupakan teguran kecil dari Allah supaya kita kembali ke jalannya sebelum menghadapi musibah besar huru hara kiamat. Banjir mudahan melambur hati kita ya Allah. Kayak apapun pintarnya kita cara mengatasi banjir, kawakah hanya banyu dikirim Allah sudah kayak apa dampaknya. Andaikan biar mendengar berita-berita yang di luar, syukurnya pulang di dalam hati kita masih diberi oleh Allah kasih sayang, rahmah. Melihat sebagian di wilayah kebanjiran, bamasak ada kawa walaupun baras ada kayak apa bamasak di padang banyu, ada baneh tapi kayak apa pulang menggiling ke dakawa karena pabriknya tenggelam. Jadi sama kayak ada di apa-apa. Orang pada datang membantu, ada nang membawa pakaian. Ketika nang membawa pakaian datang, hujan nang di penampungan apa? Kami perlu makan, bukan perlu pakaian. Kayak kopian, andaikan merasakan itu. Wallah, walanudhiqannahum minal adabil adna dunal adabil akbar la'allahum yarji'un. Di rumah Jokong Kolotok masuk jalan lawang. Ada pernah terjadi di masa lalu motor lawan Kolotok bersamaan jalan. Ternyata tahun ini di wadah kita Kolotok lawan motor bersamaan jalan. Nah, ulun bertakon di benua kita ini tak ada hulu Kolotok, tak ada hulu motor kah? Tak ada Kolotok lah. Bujur jalan. Kenapa jadi tak ada hulu Kolotok? Biasanya adab dan tata krama kita orang anum bakalah lawan orang tua. Minta kalau itu kejadian di Simpang Ampat. Kolotok, no kalau nyurang motor juga. Ketiga motor laluan, Kolotok di laluan bejurut, motor mewah kayak apa aja, rambu-rambu lalu lintas kadada, tapi mereka harus menjalankan adab dan tata krama. Ujar motor orang tua lalu kita wajib pakalah. Motor memandak bertahan, malah orang Kolotok hendak kan memandak orang kan kacanya motor berdin Kolotok ada. Dan terjadi tahun ini nang biasa jadi pom nang antri bensin itu mobil dan kendaraan, tahun ini sama-sama umpat menikmati pom Kolotok umpat antri di pom. Ya Allah, Jokong ben sampai ke rumah kuitan mengganang anak aku bisa bakunyong, tapi anak-anakku yang halus kayak apa ini? Kuwitan ada beisi kayu nang disayang ulah Joko nang kada diisi Joko apa aja ada paring tambang paring
kadada paling ada pisang batang pisang diolah rakit. Kenapa anak-anak ujian kayak papa kami, kayak Pak Ai kami, yang bisa berunjung jauh, kami kada sanggup mati kami kayak. Nang abah nang kai dari maasah parang bagagas, padahal pisang itu pisang tanaman yang paling disayang. Kada peduli sayang kayak apa jalan batang pisang, aku tetap sayang anak ketimbang pisang. Bagasak-gasak tabang batang pisang sakalinya tak timpas anaknya. Kayak papian merasakan itu. Mana abang pisang tak timpas anaknya, laporakan lawan polisi, uji polisi urus orangnya. Adakah di pinggiran di kayak itu? Anak ini tahu nih. Yang percaya aja lah. Mana abang pisang tak timpas anaknya, ada urusan. Anak pisang. Sampai aneh-anehnya Bian, musim banjir nang ini karena gawian sakit, tukang tambal ban tuh bilang katuju benar, bahkan memang itu gawiannya merandam kuitannya dirandamnya gara-gara anak malam karena gali bercari ada di pinggiran nih tukang tambal ban merandam kuitannya. Bila karena merandam kuitan, itu tambal ban. Karena tambal ban itu mana buntus kuitannya. Dirandamnya kuitannya itu supaya tahu buntusnya berapa macam. Nabi Nuh berdoa dan memuji kepada Allah karena diselamatkan dari banjir besar. Alhamdulillahilladzi ajaba da'wati wa najani minal ghalqi wa faddalani bin nubuwah. Ringkasnya masing-masing nabi itu berdoa dengan wirid-wiridnya tertentu. Dalam sebanyak nabi-nabi yang hadir baca wirid di waktu itu, tidak ada satupun yang ingat kepada umatnya. Hanya junjungan kita Rasul saja yang ingat kepada umatnya. Rasulullah mengatakan di dalam wiridnya, Alhamdulillahilladzi arsalani rahmatan lil alamin wa kafatan linnasi basyiran wa nadhira wa anzala alayyal furqan fihi tibyanun likulli syai' wa ja'ala ummati khairu ummatin ukhrijat linnas wa ja'ala ummati humul awwaluna wal akhirun. Maka satu-satunya nabi yang ingat lawan umatnya waktu berwirid itu hanya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa kasih sayangnya Rasulullah lawan kita. Mudah-mudahan kita paham betul kayak apa Rasulullah sayang lawan kita. Kita harus sayang juga lawan Rasulullah. Bahkan kita harus tahu kita tahu utang jasa dan budi lawan Rasulullah. Karena andaikan saja kadada Rasulullah, kita tidak akan ada di alam semesta ini. Setelah itu Rasulullah disuguhkan minuman. Ada yang mengatakan 3. Yang 3 itu adalah gelas pertama berisi banyu biasa, gelas kedua berisi khamar, gelas ketiga berisi banyu susu. Lalu Jibril mempersilahkan, silakan Muhammad. Rasulullah waktu itu memilih susu. Amun yang kira-kira memilih apa? Kenapa yang memilih susu? Di sini pengalaman benar ya. Televisi anak kah? Anaknya berapa? Bapak Yusuf alhamdulillah. Nah, sepengalaman Beyan tuh anak bini-bini lawan anak laki-laki itu sama kah beda kah waktu halusnya? Kelakuannya tuh, kelakuan anak bini-bini lawan anak laki-laki lain. Apa bedanya? Bedanya menurut Beyan yang pengalamannya apa? Itulah menolakin bang. Jangan. Kita doakan mudahan anak kita bini-bini dan laki-laki jadi orang soleh dan soleha. Menurut ulang bedanya tuh kada itu anak bini-bini menyusul tuh paling lawas dan 2 tahun. Amun anak laki-laki bisa sampai tua. Itu bedanya. Bini-bini ke laki-laki kan mudah anak kita jadi orang soleh dan solehah, bakti lawan kita pada taat. Karena muntung kita ini berfungsi mendoakan anak dan bini kita. Karena doaul walid li waladih, kedoain Nabi ala ummatih.
doanya orang tua terhadap anaknya nang kayak doa seorang nabi terhadap umatnya. Oleh karena itu kita minta kepada Allah, mudah-mudahan muntung kita ini dibimbing oleh Allah, mendoakan anak dan keturunan kita semoga jadi orang soleh soleh. Andaikan anak kita punya kesalahan, kita bersedia memaafkannya. Waktu itu Rasulullah diberi minuman tadi, pemilik susu, lalu diminum oleh Rasulullah, tak tinggal sedikit. Ujar Jibril, ikhtartal fitrah, ikan memilih nang suci Muhammad. Andaikan saja Muhammad banyu susu nang di gelas itu ikan minum sebaratan, maka tidak ada satupun umatmu yang akan masuk ke dalam neraka. Tapi sayang, banyu nang dicangkir itu, banyu susu itu masih tersisa kada habis ikan minumnya. Andaikan diminum oleh Rasulullah sebaratan banyu itu habis diminum, maka ujar Jibril, takdir Allah akan menentukan umat ikan sebaratan masuk surga. Rasulullah waktu itu kada sopan lagi mendengar ucapan Jibril. Amun kayak itu Jibril lagi, rudda alayyal qadah, sini galas tadi biar aku minum sampai geladaknya, supaya umatku nang macal kayak baja masuk surga beratan. Itu Rasulullah sampai kada sopan lagi lawan Jibril, demi umat biar macal kayak apa aja tetap umatku, biar aku minum sebaju susu itu supaya umatku nang macal tetap masuk surga. Hanya itu kasih sayangnya junjungan kita Rasulullah lawan kita. Mudahan kita ingat dan paham kayak apa besarnya cinta Rasulullah lawan kita. Ujar Jibril, qad jabal kalam bima huwa kaid wa kana dzalika fil kitabi mastura. Itu sudah takdir dan ketetapan Allah. Kayak apapun umatmu adalah umat terbaik, namun sebahagiannya tetap ada yang ditakdirkan oleh Allah masuk ke dalam neraka. Mudahan kita jangan tak buat nang itu. Kemudian haul abah guru nang kita peringati hari ini, kayak apa manakib dan biografinya arwah guru, orang yang penuh kasih sayang terhadap umat, orang yang penuh kasih sayang terhadap umat Rasulullah. Kita kada tahu lawan sidin kayak apa sidin mendoakan kita, namun yakinilah para wali Allah, para ulama itu sama ada kita minta atau kada, sidin tetap mendoakan kita. Buktinya orang-orang tarekat Semaniyah, mereka mengamalkan wirid dari guru-gurunya hingga kepada mereka agar membaca setelah selesai salat subuh, Allahumma firli ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma raham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jul ummata Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ampuni dosa umat Muhammad ini. Ya Allah, berikan rahmat umat Muhammad ini. Ya Allah, tutup keaiban umat Muhammad. Itu para wali Allah minta supaya kesalahan dan dosa kita ditutupi di hadapan sesama makhluk. Bukan seperti kita membuka keaiban orang, bahkan mencaci maki orang di tengah orang banyak, mengisahkan kesalahan orang. Itu kadang menuruti kayak Pak arwah guru. Arwah guru, Allah mastur umat Sayyidina Muhammad. Artinya kalau saja ada seorang guru gawiannya mencaci maki dan menggibah orang, apakah lagi nanti gibah itu seorang ulama, maka kayaknya kadang menuruti kayak arwah guru. Arwah guru harus menyuruh anak murid sidin wirid diantaranya Allah mastur umat Sayyidina Muhammad, tutupi keaiban dan kesalahan umat Muhammad supaya kita sama kita dipandang sama pada bagus. Nang saya hitung kita ini yakin ini orang bagus, punya nang saya hitung ini orang bagus. Siapa nang kada bagus? Nang paling kada bagus di tengah-tengah mereka itu adalah aku, orang nang paling bukan aku nang paling baik, bukan aku nang paling alim, bukan aku nang paling jujur. Maka pengakuan aku ini adalah orang hebat, aku orang suci, lalu menyambati orang macam-macam, kada kayak arwah guru. Bahkan di antara wirid yang 4 itu, Allahumma jbur ummat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, berikanlah umat Muhammad ini nang ongkosnya kada cukup akan, nang ongkos makan memberi anak bininya kada cukup, tutup akan supaya inya kawa memberi makan nih anak bininya. Itu tabiat orang-orang soleh.
Kita kadang minta, tapi mereka selalu mendoakan setiap subuh, bahkan setiap waktu dan setiap saat. Maka itulah yang dapat Allah sampaikan dalam pertemuan kita kali ini. Ampun, maaf, minta halal, minta ridho. Sama-sama kita saling mendoakan semoga diampuni segala dosa kesalahan kita, barakah dunia dan akhirah, dikabulkan seluruh hajat dan permohonan kita. Aku qauli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi uraian hikmah sekaligus hikmah-hikmah dalam perjalanan seorang aulia Allah tentang Abah kita Guru Sekumpul. Mudah-mudahan apa yang disampaikan menjadi cermin dalam hidup dan kehidupan, dan mudah-mudahan pula jadi barokah kebaikan bagi kita sekalian. Amin Allahumma amin. Acara selanjutnya tahlilan untuk haul Abah Guru yang ke-16. Namun sebelum tahlilan ini dilangsungkan, berkenan kiranya Ayahanda Kiai Haji Muhammad Amin Somad untuk membacakan sesuai permintaan dari panitia dan masyarakat. Mohon dibacakan doa penerang hati yang nantinya akan kita bagikan kepada para hadirin hadirat sekalian. Ada berupa telur ayam ras itu sebanyak 7 rak, kemudian telur itik ada 100 biji, dan kemudian ada 2 dos aqua klub tanggung. Berkenan kiranya yang dari persilahkan. Amin Allahumma amin. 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 Amin Allahumma amin. Taqabbalallahu minkum. Seluruh sivitas siswi MTS Jainul Aziz dipersilahkan menjalankan tugasnya. Tolong telurnya diambil dan dibagikan kepada masyarakat dengan tebusan. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniyatul qabul wa tamami kulli salam ma'mul ila hadratil rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa azwajihi wa sahbihi kiram. Thumma ila ruhi jami' masyayikhina wa li mu'allimina wa dhabil huquqi alaina, khususan ruhi syayikhina al-arif billah al-alim al-allamah Abu Muhammad Amin Badal Syekh Muhammad Zaid bin Abdul Ghani wa usuli wa furu'i. Innallaha al-karim taghashahum ar-rahmah wal maghfirah wa yu'li darajatihim bil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa min barakati ulumihim wa anwarihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid din wa dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli man bi sallallahu salih ila hadratin nabiy al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nabathati bil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin
وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من السماوات والأرض ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا ذوي القدر وعن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين واشكرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين. الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد والثناء كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما اثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وعظم وبارك على من ارسله رحمه للعالمين وبشرى للمؤمنين وشريعا للمذنبين. اللهم إنا قد حضرنا قراءة معراج نبيك الكريم فأفرض علينا ببركته لباس العز والتكريم ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم إنا نسألك بجاه نبيك المصطفى وآله أهل الصدق والوفاء كلنا معينا ومسعفا وطوئنا من الجنة غرفا وارزقنا بجاه قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار
الأخيار كفر عنا الذنوب والأوزار يا الله يا الله يا الله يا عزيز يا جبار واخلصنا من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينه في دار القرار وتقبل منا ما قدمناه بيسير أعمالنا في الإعلان والإصرار إنك أنت العفو الغفار اللهم اهدي وتقبل واجعل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بهذا المجلس المبارك هدية بالغة رحمة نازلة وبلغة شاملة وصدقة متقبلة مقدم ذلك ونودل حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آله والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين والمقلدين بالدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسند الصوفية المحققين وأولياء الكون أجمعين وتوابا بتواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك لأرواح آبائنا ولأمهاتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأعمامنا ولأماتنا ولأخوالنا ولأخوالاتنا ولمشايخنا ولمعلمنا وذوي الحقوق علينا خصوصا لروح شيخنا العالم بالله العالم العلامة قطب الزمان أبو محمد أمين بدلي الشيخ محمد زيد بن عبد الغني اللهم يا الله اللهم اجعلها يا الله فداء له من النار وفداء له من النار وشراء له من النار وسترا له من النار وحجابا له من النار ونجاة له من النار ولجميع أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم رياض من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم غفرا من غفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا وإياهم اللهم انزل الرحمة والمغفرة والنور علينا وعلى أرواحهم اللهم عمدنا بأمداد الأنبياء والأولياء واحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب يا رب العالمين اللهم عمدنا بأمداد الأنبياء والأولياء واحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب يا رب العالمين اللهم عمدنا بأمداد الأنبياء والأولياء واحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas nama seluruh panitia
Pak.